Võib-olla on ennetlik rääkida viimasest momendist siinpool. Aga äkki see annab natuke teadvustust iga hetke peadusest me hingeloos. Milline on su viimane sõna? Milline viimane mõte selles kehas? Ja kuhu vaatab viimane silmapilk? Kas selle elu lõppakord on täis tänu ja armastust? Kas kartmatult jätkad oma headuse teed andunult? Jah, sa tead, et selles mõõtmes oli kõik nagu sähvatuse ees. Ja keegi ei mäleta kedagi ajaratta kiiretes edasi pööretes. Nii on loodud looja lõpututes lainetes, et elavad igavesti vaid puhtad tingimusteta armastuse tunded.